Reine, tout est paisible. Et la ville, calmée qu'un trouble assez léger avait trop alarmé, n'a plus à redouter le divorce intestin du soldat insolent et du peuple mutin. Mais, oh Dieu, ce moment que je vous ai quitté d'un trouble bien plus grand a mon âme agitée, et ces soins importuns qui m'arrachaient de vous contre ma grandeur même allumaient mon cou. Je lui voulais du mal de m'être si contraire, de rendre ma présence ailleurs si nécessaire. Mais je lui pardonnais au simple souvenir du bonheur qu'à ma flamme élevait d'obtenir. C'est elle dont je tiens cette haute espérance qui flatte mes désirs d'une illustre apparence et fait croire à César qu'il peut former des vœux qu'il n'est pas tout à fait indigne de vos feux et qu'il peut en prétendre une juste conquête n'ayant plus que les dieux au-dessus de sa tête. Oui, reine, si quelqu'un dans ce vaste univers pouvait porter plus haut la gloire de vos fers, s'il était quelque trône où vous puissiez paraître plus dignement assise en captivant son maître, j'irais. J'irais à lui moins pour le lui ravir que pour lui disputer le droit de vous servir, et je n'aspirerais au bonheur de vous plaire qu'après avoir mis bas un si grand adversaire. C'était pour acquérir un droit si précieux que combattait partout mon bras ambitieux. Et dans Pharsale même, il a tiré l'épée plus pour le conserver que pour vaincre Pompée. Je l'ai vaincu, princesse. Et le dieu des combats m'y favorisait moins que vos divins appâts. Ils conduisaient ma main, ils enflaient mon courage. Cette pleine victoire est leur dernier ouvrage, c'est l'effet des ardeurs qu'ils daignaient m'inspirer. Et vos beaux yeux enfin m'ayant fait soupirer, pour faire que votre âme avec gloire y réponde, m'ont rendu le premier, et de Rome, et du monde. C'est ce glorieux titre à présent effectif, que je viens ennoblir par celui de captif. Heureux si mon esprit gagne tant sur le vôtre, qu'il en estime l'un, et me permette l'autre. Je sais ce que je dois au souverain bonheur dont me comble et m'accable un tel excès d'honneur. Je ne vous tiendrai plus mes passions secrètes. Je sais ce que je suis. Je sais ce que vous êtes. Vous daignâtes m'aimer dès mes plus jeunes ans. Le sceptre que je porte est un de vos présents. Vous m'avez par 2 fois rendu le diadème. J'avoue après cela, Seigneur, que je vous aime et que mon cœur n'est point à l'épreuve des traits, ni de tant de vertu, ni de tant de bienfaits. Mais hélas, ce haut rang, cette illustre naissance, cet état de nouveau rangé sous ma puissance, ce sceptre par vos mains dans les miennes remis à mes vœux innocents, sont autant d'ennemis. Ils allument contre eux une implacable haine. Ils me font méprisable alors qu'ils me font reine. Et si Rome est encore telle qu'auparavant, le trône où je me sieds m'abaisse en m'élevant, et ces marques d'honneur, comme titres infâmes, me rendent à jamais indigne de vos flammes, j'ose encore, toutefois, voyant votre pouvoir, permettre à mes désirs un généreux espoir. Après tant de combats, je sais qu'un si grand homme a droit de triompher des caprices de Rome, et que l'injuste horreur qu'elle eut toujours des rois peut céder, par votre ordre, à de plus justes lois. Je sais que vous pouvez forcer d'autres obstacles. Vous me l'avez promis. Et j'attends ces miracles. Votre bras dans Pharsale a fait de plus grands coups, et je ne les demande à d'autres dieux qu'à vous. Tout miracle est facile où mon amour s'applique. Je n'ai plus qu'à courir les côtes de l'Afrique, qu'à montrer mes drapeaux au reste épouvanté du parti malheureux qui m'a persécuté.
Rome, n'ayant plus l'or d'ennemi à me faire, par impuissance enfin, prendra soin de me plaire, et vos yeux la verront par un superbe accueil, immoler à vos pieds sa haine et son orgueil. Encore une défaite. Et dans Alexandrie, je veux que cette ingrate en ma faveur vous prie, et qu'un juste respect conduisant ses regards à votre chaste amour demande des Césars. C'est l'unique bonheur où mes désirs prétendent, c'est le fruit que j'attends des lauriers qui m'attendent. Heureux si mon destin encore un peu plus doux me les faisait cueillir sans m'éloigner de vous. Mais hélas, contre mon feu me sollicite. Si je veux être à vous, il faut que je vous quitte. En quelques lieux confus, il me faut y courir pour achever de vaincre et de vous conquérir. Permettez cependant qu'à ces douces amorces, je prenne un nouveau cœur et de nouvelles forces, pour faire dire encore au peuple plein d'effroi que venir, voir et vaincre est même chose en moi. C'est trop. C'est trop, Seigneur. Souffrez que j'en abuse. Votre amour fait ma faute, il fera mon excuse. Vous me rendez le sceptre, et peut-être le jour. Mais si j'ose abuser de cet excès d'amour, je vous conjure encore par ses plus puissants charmes, par ce juste bonheur qui suit toujours vos armes, par tout ce que j'espère et que vous attendez, de n'ensanglantez pas ce que vous me rendez. Faites grâce, Seigneur. Vous souffrez que j'en fasse. Il montre à tous par là que j'ai repris ma place. Aquila et Photin sont gens à dédaigner, ils sont assez punis en me voyant régner, et leurs crimes... Oh, prenez d'autres marques de reine! Dessus mes volontés, vous êtes souveraine. Mais si mes sentiments peuvent être écoutés, choisissez des sujets dignes de vos bontés. Ne vous donnez sur moi qu'un pouvoir légitime. Et ne me rendez point complice de leurs crimes.